Helo. Mae'r gêm yn newydd dechrau heb i fi gynnu fi joinio. Wyn ma heddi i ennill. Nice. Mae hi'n fy amser i disgliro. Please. Rint fideos. Wi wedi trio defnyddio llawer o arfau a dillad a pethau fel hynny. Mae llawer o pethau, ond really sgiliau yn yr peth yn unig yn helpu. Sgiliau ac ymarfer wrth gwrs, ond sgiliau yn really helpu. Falle mae hi'n actually fy amser. Uh-oh. Mae'r oh, nice. Wel, roedd hi'n hawdd. Falle mae'r tîm arall yn just stryglo. Mae hi'n gyntaf gêm ydi ymlaen. Os ydych chi'n isio i fi chwarae gêm arall, just dweda i lawr y fideo. Chi'n gallu weld y quality fy nghyfrifiadur a fy sgiliau gêm. Morto. Weithiau yn gêm ma, wy'n teimlo morto. Ddim yn gallu
dringo'r... Wow. Wy'n cario fel nhw'n dweud. Oh, wy'n just mynd i'r banner o gobeithio. Uh-oh, hello. Yn just trio'n cadw ein banner. Uh-oh, dyma nhw. Wel. Dringo'r ysgol. Trwy'r adeilad. Hello. Fy iechyd yn mor isel. Ymlaen. Yn gallu trio helpu just cadw'r person gyda'r banner. Nice. Mae'r person yn cymryd un o'r banner un tîm wedi adael cyn y gorffen. Ocê, amser chwarae. Sabi. Okay. Ni'n
O. Mae hi'n yr un map. Just yn y goleuadau wahanol. Dwi'n mynd i weld ein banner. Gallai dechrau 'ma. A dyma'r pobl. O, ond ble fy iechyd? Ti'n meddwl efallai rhaid i fi aros achos mae'r fideo jyst yn neidio? O, long range headshot. Ie, chi'n gallu weld mae pob person yn cael problemau gyda'r fframiau a jumping. Ond dydyn nhw ddim yn recordio. Okay. Wow. Es I ma jyst I cymryd ei banner a ffeindiais I fy banner. Wel,
Gemau byr, ond mae hi'n amser i stopio.